Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel saya. Bagi kalian yang baru mampir, silahkan subscribe, share ke teman-teman yang lain untuk memberikan banyak manfaat mengenai review ini. Dan kali ini saya akan review sebuah sidebox penir dari merek lokal, yaitu Guardian Adventure dari Wonogiri. Ini merupakan penir home industry. Nah, ini saya yang kali ini mereview dengan ukuran yang 30 liter ini. Dan ini merupakan versi yang paling barunya, yaitu ada sistem quick release yang tidak menggunakan baut lagi sistem pengunciannya. Nah, menggunakan hanya kuncian ini ke side bracket. Nah, dalam pembelian penir ini kita mendapat dua buah penir ini, strap atau tali di atas ini sebanyak 4 buah, kiri kanan, kunci penguncian box 4 buah, 2 serep, 2 kiri kanan, dan ini penguncian untuk quick release nya, sistem quick release nya. Nah, ini penir ini merupakan penir home industry dari merek lokal Guardian. Nah, ini saya lihat ini menggunakan bahan stainless steel hairline. Ada juga menggunakan bahan aluminium. Nah, di sini saya lihat masih menggunakan plat besi untuk bagian pengait ini yang dibentuk. Sedangkan ini bagian sudut sikunya menggunakan aluminium yang dibentuk. Nah, untuk bagian ini pengait ini menggunakan stainless, sedangkan ini masih menggunakan plat besi yang dibentuk. Nah, pengunciannya sudah sistem gini, pengungkit ya, memungkinkan untuk lebih aman dan lebih kencang, tidak mudah berbunyi saat digunakan. Nah, penguncian ini menggunakan bahan stainless steel yang bagian di sini menggunakan aluminium. Nah, ini penir dengan ukuran 30 liter per buahnya. Nah, di sini telah di press logo ciri khas Guardian X dengan tidak menyambung di tengah. Nah, ini ada buat kita memegang penir ini di sini dan di sini. Ini sama saja kiri dan kanan. Ini buat strap tadi. Nah, kita lihat bagian dalamnya. Nah, ini bagian dalamnya. Nah, telah terdapat juga saku penyimpan barang. Ini bagian dalamnya, dan dalamnya sudah dilapis matras spons. Nah, ini yang saya katakan tadi, strap untuk di atas penir untuk membawa barang tambahan untuk mengikat di atas penir. Ini sudah dilapis matras. Nah, sebelumnya saya telah membahas penir pada hitam. Nah, di sini kalau Guardian di sini tidak ditambah bahan stainless lagi, akan tetapi langsung dari sudut ini dan ditambah busa sponge. Nah, sedangkan pada hitam ditambah lagi material aluminium yang dilas. Nah, ini. Nah, selanjutnya kita kalau ingin membuka kunci tinggal begini, mengunci tinggal tekan. Nah, tinggal menekan kunci.
putar. Nah, ini telah terkunci. Kalau membukanya tinggal putar kunci, buka, selesai. Nah, selanjutnya saya akan membahas pengunciannya. Nah, di sini lihat telah menggunakan sistem quick release. Nah, ini ada 4 buah pengait, 1 2 3 4. Ini menggunakan bahan besi, saya lihat. Nah, 4 buah ini nanti pengait di side bracket. Nah, dan dikunci oleh penguncian ini. Nah, penguncian ini juga bahan stainless. Kuncinya ini nanti kita contohkan. Ini sama saja baik kiri maupun kanan. Nah, langsung saja kita coba praktekkan. Nah, di sini saya telah memasang side bracket ini. Saya telah pasang motor. Nah, ini yang saya bilang tadi 1 2 3 4 untuk mengait ke sisi sini. Tinggal sliding, geser, dan dikunci dengan penguncian rilis tadi yang mengait di sini. Baiklah, coba kita praktekkan. Nah, ini penirnya. Langsung kita masukkan ke situ. Nah, ini kalau sudah masuk ke 4 sisinya, nah tinggal geser. Nah, ini sudah mengait penirnya, tinggal kita kunci di sini. Nah, sudah gitu saja. Setelah dikunci menggunakan penguncian quick release, tinggal kita kunci menggunakan kunci ini tadi. Nah, ini kan nggak bisa dibuka. Nah, enggak lagi. Nah, begitulah review singkat dari Penir Guardian. Nah, mungkin kali ini hanya itu yang bisa saya jelaskan ke teman-teman. Bagi ada yang ingin bertanya, cukup menuliskan di kolom komentar, insya Allah saya balas. Dan jangan lupa subscribe, share, dan like jika kalian suka video ini. Jangan lupa juga share ke teman-teman yang lain mengenai review singkat ini. Semoga bermanfaat dan banyak memberikan pengetahuan baru bagi kita semua. Terima kasih.